Grai chyeju kaba ai, ndai zawn rai nna me e, Jinghpaw laika lu la ai 125 ning hpring ai ten lamang hta e, ngai hpe mung shalawm la nna, lama mi sha pyi tsun nna, hpang jaw ai, hpaw ya ai, Kachinland hpe saw shaga ai ni shalawm la ai Kachinland Humanity Institute ni hpe mung grai chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Rai gaw, ndai Jinghpaw laika hte seng na me e, anhte sara kaba ni grai tsun lai mat wa sai i, rai gaw, dai hte e matut nna me e, anhte kaning re ai lam ni mung, naw mai myit shalawm ai ngu hpe mahtang ai gaw, ndai gaw e, tsun mat wa na i, karan kachyan mat wa na re. Dai hta e bai myit yu sai, anhte gaw, ndai information literacy ngu ai hte e copyright hte seng na anhte a, Kachin ni a kata hta e, ni n dum ai zawn re ni, kachyi myit byin ai ngu nna me e ngai langai kaw na mu mada ai, hkam sha ai lam byin ai majaw, ndai hpe e, kachyi myit karan kachyan mayu ai e ngai chye na, ndai sawk hkaja da ai hte hpe e, ndai gaw e, ten kadun lamang, chyi mi tsun dan mayu, tang dan mayu re. Rai gaw, anhte shawng daw de e, anhte gaw literacy nga jang, anhte gaw chye hti chye ka ngu hku na sawn ai. Chye hti jang, chye ka jang, literate byin ai ngu na dai hku na sawn ai. Dai hku mung chye na, dai hku mung jai lang ai. Rai jang, ndai gaw e, grau na ni Jinghpaw hku na ga si byan dan da, ndai shawng daw de gaw kachyi mi shi a conceptual hpe e kachyi mi naw hka, shawng myit mang yu ga e, dai ngut dai hpang she e, anhte Kachin ni kaw e kaning rai ga ngu de e, kachyi mi bai sa wa ga ngu shawng bai htap tsun mayu ai e. Rai gaw, anhte gaw ndai hpe e, lachyum byan ai shaloi information hpe mung anhte gaw shiga sha ngu na, news hpe mung shiga ngu na, rai gaw, information ngu ai gaw, lachyum grau sung ai, grau dam ai i, ya, chyi mi ndai gaw yu ga i, information a lachyum hta e, shiga machye machyang manu dan akyu rawng ai hpaji ningli ni lawm ai, ngu ai. News gaw shi gaw current byin nga ai hpe e, shi kadun rai nga, notable events, weather and sports nga rai nga news ngu a lachyum hpe shi gaw e, chyi mi laklai nna mai matsing la na zawn re ai hpan hpe e, ya ya byin nga hpe, dai hpe tsun ai e, rai gaw, information hta e kachyi mi dai hta grau sung ai, ndai gaw anhte lachyum hpe mu. Rai gaw, literacy ngu ai hta mung, dai laika shingrai arung rai lama ma hpe ginhka chye lu ai atsam, kaning san ai gaw, hpe gaw anhte gara hku jai lang lang ngu ai ginhka chye ai atsam, dai hpe chye na ai, lachyum rawng hkra chye htai ai, ngut ai hpang e ningnan masha hte n bung ai hku na, kaja hku ningnan gin shalat ai hte, ginlen ya ai lam hpe e ngu ai, ngu na ndai literacy a lam hpe e mung, kadun ai hku na ndai hku na bai tsun dan ai e. Literate, e jang anhte gaw laika chye jang, janmau lu jang, jawng lung jang literate byin ai ngu dai hku tsun ai. Literate ngu ai hta hpaji chye na htau li htau la myit rawng ai hte, tinang chye tawn ai hpaji hta mahta nna, htuk manu jaw ang ai ladat hpe lang let, jai lang chye ai lam hpe tsun ai. Bai shaw na, ya kring ma bai tsun pru wa na e, atan laika chye shagu anhte literate byin ai ngu na n tsun ai. Dai gaw educate byin ai ngu tsun ai. Ndai hpe e, mung ndai gaw e, chyi mi bai chyum hpe tsun dan mayu i, information literate ngu ai hta e, masha langai mi information literate byin ai ngu na tsun na matu gaw e, sharin la sai hpaji machye machyang hte tinang jai lang ra ai lam hpe chye na let, hpa majaw ra ai, dai gaw hpa majaw sharin ra, hpa majaw galaw ra, dai ra ai lam hpe gara hku na lu la na e, gara kaw na lu la na, gara ladat hte, kaning re ai ladat hku na mai lu ai. Lu la sai lam ni yawng hpe gaw, hpe e, kaja wa sha jaw ai kun, teng ai kun, hkrak ai kun, ngu lam hpe jep jen lu ai, atsam mung dai wa kaw nga. Ngut ai hpang e mai kaja ai ladat nnan shaw nna, tatut jai lang chye lam hpe e tsun ai. Rai gaw, ndai gaw e, hpaji lawm ai, hpaji machye machyang lawm ai, sharin la lam lawm ai, htau li htau la lawm ai, ngut ai hpang e, information literate ngu ai hta e, masha ngu ai hta e, anhte contextual concept ni lawm ai, ndai hpe e sharin la nna, tinang a context a hkan na gara hku jai lang mai ai ngu ai hpe e chye na, hkawn hkrang nna, tatut hkrang shapraw ginlen chye wa hpe e information literate ngu na tsun ai e. Ndai hku re ngu na shawng tsun dan mayu ai. Nang gaw ndai hpe e galoi ten kaw na information literacy ngu ai hpe e galoi ten gara ten kaw na me e lang hpang ai ngu jang, 1974 kaw e ndai terminology hpe e, ndai Paul Zygodoski ngu wa, shi dai shaloi gaw, ndai tingnyang up hku na, president hku na galaw i, Information Industrial Association a ningbaw hku na galaw nga ten, shi gaw shi a Industrial Association kaw na masha ni a lam hpe yu na myit nna me e shi gaw ndai terminology hpe shapraw dat ai. Shi tsun ai hta, information resources hpe tatut magam bungli hta jai lang chye na matu, sharin hkam la sai ni hpe information literate masha ni ngu na, hpa majaw nga yang shanhte sharin la sai lam ni hpe tatut magam bungli hta asung shawn jai lang chye na hte, byin pru wa ai manghkang ni hpe hparan chye ai ladat sharin la sai majaw rai nga ai. Dai ni na information literacy ngu tsun dat ai hte e, laika atan awng na janmau lu ai hpe sha n rai sai. Tinang sharin la hpe e tatut hkrang shapraw hta jai lang na, byin pru ai manghkang ni hpe machye hparan ai. Ndai hku na shi a tsang e qualification ni nga ra hku rai nga, dai ni zawn re chye ai hkum tsup ai rai jang she information literacy level tsaw ai masha, ndai society information literacy standard gade nga ai ngu hpe dawdan ai, ngu ndai hpun ga de rai mat wa e. Rai gaw, nkau mi kachyi mi shalai na re, ndai kaw na UNESCO kaw na mung gara hku nga tsun ai information literacy ngu ai hpe e, masha langai ngai gaw shi hpa baw information ra nga ai ngu ai hpe hkrak tup chye na nna, dai ra nga ai information hpe sawk tam jaw teng ai lam hpe jep jen dinglik yu nna, tam mahkawng la let, dai information hpe tang du ai hte jaw ang ai ladat hte jai lang ai sha n-ga, hpaji la mai ai machye machyang de gyin shalat nna, masha law law hpe ginlen ya ai lam re. Information literacy ngu, tinang chye na, tinang hkai zingda hpe mung information literate byin ai ngu na n tsun ai e. Ndai gaw shanhte a tsun ai definition ni hpe bai anhte kachyi mi bai myit sawn yu lam, shawng hkaja yu lam e, dai hku re ngu. Rai gaw, ndai gaw e, dai re ai majaw anhte hpa baw marai hkum dingdep gaw lawu na lam ni hpe e chye na ra nga ai ngu hta e, tinang kaning re ai information hpan ni ra nga ai lam, lahkawng gaw tinang ra ai information ni hpe gara kanang na kaning re ladat hpe lang let lu tam chye la mai na lam chye ai, chye na lu sai information ni hpe jaw teng hkra dinglik jep jen na atsam rawng ai ni tai ra ai. Shani shagu na asak hkrung lam hta lachyum rawng tang du hkra jai lang ai ni tai na, ngu ai ndai hpe e, dai ni anhte bai myit ra e, anhte a sak hkrung ai le e, hkawm sa ai ten hta, kaja nan sha ngai ndai ram du hkra chye chyang sharin la sai gaw, kaja nan sha ngai gaw educated sha re kun, educated plus information literate masha kaw lawm taw kun ngu hpe e myit dum lu na matu e, ndai hpe e mung kalang bai e highlight galaw lam re. Rai gaw, ndai gaw e, dai ni na information driven society prat hta ngu ndai gaw mung ga dai lahta e na tsun mat wa sai lam ni hpe chye na myit sawn let jai lang sak hkrung lu na matu gaw, marai hkum dingdep information literate byin ai masha ni tai ra nga ai, ngu na ndai gaw e ka tawn da ai, ndai gaw e madun da ai. Ngu dai hpang e, ndai gaw e, information mi a sha mung kalang tsun sai, literate byin ai masha ngu ai hta, hpaji janmau lu shagu information literate byin ai masha ngu n mai sawn ai. Hpa majaw nga yang, tinang chye tawn sai hpaji hpe ginra masa hta hkan nna, n chye jai lang jang, information literate byin ai masha ngu. Dai hku na, lachyum i information literate ngu ai. Rai gaw, kaning re hpe education, information literacy skill, ndai lahkawng pawng nna she information literate person ngu na anhte gaw dai hku tsun ai i, ndai hku na masat ai ngu. Rai gaw, ndai kaw e, anhte ndai kaw, ya gaw, masha ni tsun da ai definition hte anhte conceptual hpe e kachyi mi lu rim na sai ngu e, lu chye na na sai ngu kam ai. Rai gaw, anhte hte ndai wa gara hku na matut na, information literate society, anhte Kachin society gaw kaja sha anhte information literate society rai nga sai kun, ngu lam hpe e, myit shalawm na lam ndai gaw e, myit yu na lam. Dai gaw hpa baw i nga jang, ngai mung ndai hpe e grai tsun mayu nga ten, anhte Sara Plawng Naw Tawng hte e jahta hkrup ai shaloi e, Sara David, oh, dan nga law, nga na, Sara David tsun ai, nga na shi tsun ai, n re, ngai mung dai tsun mayu nga, ngu hte hkrak e ya, ang jaw hkrup chyat re majaw, ndai hku shalawm ai. Dai majaw, mani shi hpe ga san san ai shaloi mung, dai ni lawm wa na re nga, ndai kaw mung chyi mi shalawm mayu ai. Rai jang, ndai gaw kaning re hpe masat ai ngu, tinang a laika hpan hte mungkan hpaji masha amyu ni a lam gade law hkra ka tawn sai ngu ai hpe yu nna mung, ndai amyu gaw information literate society rai nga ai kun, shing n rai, information level gade daram nga ai kun, ngu ai hpe maram lu nga ai, ngu ndai gaw e. Rai gaw, anhte a context hta e myit yu shaloi gaw, anhte gaw, amyu langai gaw laga amyu a lam hpe shakawn nna ka tawn da gaw n mu hku rai, kai wa gaw. Dai gaw e, kadai mung gade a amyu a lam labau lawm lawng ka, anhte gade ram hkyik ai lam, gade ram ndai gumshem ai lam, dai hta lai nna, laga wa na lam hpe ka ya n nga. Ga shawng ngai gaw, nye a ru sai, ndai migration a lam hte seng na, nye a amyu ni, dabang amyu ni gade hkrak ai lam sha ka, laga wa na lam n ka ya. Ka na mung myit n hkawn ai e, kam mung n kam ka, manang wa hpe mung n kam shakawn taw ka. Ndai gaw hpe yu ai hte e, anhte a literacy standard gade ram nga ngu hpe e, kalang ta nan lu maram ai e. Dai gaw e, langai mi naw, tinang a laika hte masha kaga ni a lam law law ka ra ai. Dai shaloi she, tinang a laika hpe masha kaga ni hkaja wa nna, masha law law e jai lang ai laika byin wa na. Anhte a nang gaw, Jinghpaw laika hpe gara hku madang shatsaw na, sharawt na nga e, lakang htan na, ndai shatsaw dat na zawn nga, ndai ra na zawn nga e, dai gaw e, nau ren galu di na ning ngu shatsaw dat na, ra na zawn nga, ladat ni a grai nga. Rai timung, ndai zawn re byin na matu gaw, anhte a matu, anhte a lam hpe sha ka nga na n mai. Ga shawng anhte ni English laika hkaja, English wa gaw yawng a lam hpaji yawng ka da majaw anhte hkaja ra, dai jang gaw yawng English hpe lang ai. Dai gaw anhte yawng chye ai san sha re i. Dai hte maren sha mung, ga shawng ya mani na ga san gaw nga, maigan de du nga ai ni kaning rai na, hpa baw kaning di na galaw na. Nang maigan du nga wa, ga shawng Germany kaw du nga wa, Germany mungdan hpe nang gara hku chye na lam, Jinghpaw laika hte Germany amyu hte e, ngai ngu ga shawng le e, America du wa American na lam hte seng ai hpe, anhte Jinghpaw laika hku na, Jinghpaw hku na ka tawn da. Gade na lani mi gaw, ndai ni Jinghpaw ni anhte American ni hpe gara hku mu ma ai kun, chye na ma ai kun, nga na, kaja nan sha hti mayu jang, anhte a laika hkaja wa na ra. Dai hte maren, anhte a masha ni mung, American wa a lam chye na matu, anhte a, taw, jawng n lung ai ni mung, anhte a laika chye ni mung, anhte na dai ka da laika hpe hti yu na, anhte du chye na ra. Mungkan a lam hpe e, anhte masha ni hpe ginlen ya ai lam re ai zawn, anhte a lam hpe mung mungkan de ginlen ya. Ndai hku na, ndai kaw na kadai wa mahtang lit la na she, ndai anhte a laika hpe sharawt na matu, ndai lit la, ndai uhpung hpawng, ra uhpung hpawng mahtang lit la ra ngu hku n re. Yawng jawm sharawt ai, ndai hku na sharawt la ra. Ya anhte gaw flow hte seng ai, technology hte seng ai ga shadawn e, laika ni bai mai hkaja la, hti la na matu, grai yawm ai hku rai nga. Dai jang gaw, anhte a laika rawt wa na hkum gaw nambat masum re she, anhte a machye machyang shawng, literate byin na maga de shawng byin naw gaw, kanawng la na chyip naw rai taw nga ai. Dai gaw, ndai hpe dum shangun mayu ai, anhte ni dai ni gaw dum ra sai i, literate society byin na, hpa baw majaw American wa ya na sha, brang chang ni hpa baw majaw Japan kaw na nan anhte na lam shana anhte a grammar laika ni hpe, shanhte a literacy rate tsaw majaw rai nga. I, dai gaw asan sha e anhte. Rai gaw, ndai hpe e, ning re lam ni hpe e, anhte gaw lu myit ra sai, myit ra sai, law law masha a lam, mungkan a lam, hpaji lam hte seng ai laika ni, law law ka hku na me, anhte a laika hpe sharawt na, ngut ai hpang e, anhte a laika hpe e, anhte a laika hpe e, mungdan shara shagu, mungkan de chyam bra nga masha ni yawng, nanhte myu sha ni yawng, mai lang na matu, lu lang na matu, galoi mung matut moi rai nga na matu, dai nang du nga ai, ngai du nga ai shara, mungdan na lam hte seng ai hpe e, Jinghpaw hku law law ka jang gaw, n tsang ra na re, ndai gaw, anhte yawng, shi a ninggam hte ninggam, shi a aten hte aten, angwi angwi sha, anhte a Jinghpaw laika madang mung tsaw wa na re. Dai hte maren masha ni dai hpe yu hte, anhte Kachin ni a information literacy ndai gade daram level nga, literacy level gade ram nga ngu hpe e, mung maram masam, ndai chye na na me e, o, ndai amyu ni gaw literacy level ndai ram tsaw nga ga ngu hku na me e, mu wa na re, ngu na mung, ndai gaw e, tsun mayu ai. Dai gaw, ya ngai ga baw lahkawng tsun mayu majaw, kachyi mi lawan ai hku na, kadu ai hku na, tsun ai lam rai sai, ndai hte seng na. Rai gaw, ndai gaw, copyright right hte seng ai lam hpe bai, kachyi mi bai tsun mayu ai. Myit na literacy byin ngut ai hpa anhte, copyright ngu hta e, law malawng anhte gaw shani shagu ndai copyright hpe e, anhte gaw n jaw hku jai lang ai lam, law law byin ai lam hpe e, myit lu ai e, mu lu ai, maram lu ai. Dai re ai majaw, ndai hpe mung kachyi mi shalawm tsun mayu ai. Rai nga, copyright hpa baw hpe tsun ai. Copyright ngu gaw masha langai ngai gaw tinang a atsam hte ginsalat tawn ai arai nnan, laili laika, shingni hpe tara upde hte hkrak madu tai na ahkaw ahkang lu ai lam hpe tsun ai rai nga ai. Ya ndai gaw IPR hte e matut ai, IPR kaw e ahkyak madung lahkawng nga ai, industrial trademark hte e copyright law ndai lahkawng nga, dai kaw na me e anhte ndai copyright mahtang gaw anhte laili laika hte shingni hte e matut ai majaw, ndai hpe sha ground na lata tsun mat ai lam re, trademark hte seng ai lam chyawm gaw, industrial hte seng gaw grai, dai gaw, anhte hte ndai laili laika hte kachyi mi n bung ai majaw, dai hpe gaw, dai de gaw n tsun sai, dai de gaw n lawm ai, ndai copyright hte seng ai sha lawm ai lam rai sai. Bai na laili laika hte shingni hpaji lam ni hta ningshawng myit shapraw ginsalat tawn ai lam ni hpe, kaga masha ni madu bai tai let jai lang lu na matu, tara shang ahkaw ahkang jaw ya ai lam, shing rai hkrang ahkaw ahkang madu jaw ya ai lam mung rai nga ai. Dai gaw, ndai gaw e, matut na bai, yung bai. Shi a yaw shada lam, yaw shada lam madung gaw, ningshawng ginsalat ai ni hpe myit sharawt n-gun jaw ai lam ngai mi re ai. Shanhte ginsalat ai hta hkan nna, ja gumhpraw akyu hkam sha lu na hte, masat shagrau ai lam lu la na matu rai nga ai, ngu na ndai gaw e tsun dan mayu ai. Rai n gaw, ndai gaw e, madung hpan lahkawng ndai copyright hta e, economic rights hte e, moral rights ngu ai bai nga ai. Economic rights ngu gaw, myit na tsun ai tsun e, ningshawng shalat ai wa hpe e shi ja gumhpraw akyu hkam sha lu na matu, yaw shada na galaw tawn da ya lam re ai. Ngai mi moral rights ngu gaw, kaja nan sha ngai galaw ai lam, nnan galaw ai ngu na tsun ai ndai gaw, jaw ai i, n jaw ai i, ndai hpe counter check galaw na matu i, ningshawng ginsalat ai ngu ndai invent galaw ai lam, creation galaw ai lam, ndai gaw jaw ai n jaw ai, ndai wa manang wa na la nga nga na, lama na mu tam ai rai yang, dai galaw ai ngu na tsun ai wa hpe e, bai, ndai hkang na matu shi a moral hpe e, nang gaw ndai akyang n kaja wa rai nga, ngu nna me e bai shi hpe check galaw na matu, ndai lahkawng, ndai gaw e, rawng ai moral rights hte economic rights ndai lahkawng rawng ai, lawm ai, ngu na ndai gaw mu, bai tsun dan ai. Yaw, copyright kaw nna makawp maga tawn ai lam ni, ngu ndai chyawm e gaw shanhte na kalang ta nan, English hku na me e, tsun dan ai lam rai sai. Dai gaw literature hte seng ai. Literature hte seng ai, laili laika hte seng ai lam yawng rai sai. Music hte seng ai. Sound recording, audio visual, ndai arts hte architecture hte seng ai. Ndai hku na me e, makawp maga tawn da lam e, makawp maga tawn ai lam ni, ndai ni kadun ai hku na, grai naw galaw rai timung, anhte hte grau chye na loi na matu e grau htuk manu ai. Ndai ni lawm ai, ngu na me e, tsun dan mayu ai, laika tinang ka shapraw ai, music tinang, yu ngwi shingni tinang gin shalat ai lam, ndai ni gaw ndai copyright kaw na makawp maga da gaw e, protect galaw ya gaw lawm ai, ngu na tsun mayu ai. Dai hta langai mi bai, anhte dum na, copyright hta e myit sawn ai lam, ideas mung ahkyak madung langai hku lawm ai. Masha kaga langai mi e sawn shapraw dat ai lam hpe, tinang she shapraw ai zawn ngu jai lang ai lam gaw, copyright masa hku yu yang shut nga ai, ngu na nang gaw e tsun tawn da, madun tawn da. Hpa baw majaw yang ga shadawn, ya anhte panelist gaw Sara Bawk San nga lawm ai le i, dai majaw, Sara Bawk San hpe ga shadawn jaw, ga shadawn, Sara Bawk San gaw, anhte tang hpre ga gaw, Mali Nmai zup kaw e, kaning re lam ni, ning re, ning re, n kaja lam ni, n jaw ang ai lam ni byin ai. Dai majaw gaw, ndai de e, anhte ni makawp maga ra sai, tsun dat ai. Dai hpe e, ngai na na, ngai gaw tang hpre mung n du yu ai, sa mung n sa yu ai, rai tim, ngai hku na kalang bai tsun ai. Tang hpre gaw ndai hku, ndai hku rai sai, shi tsun ai lam hpe, nye n-gup kaw bai bang la na, ngai tsun ai zawn bai ngu ai. Ndai gaw shut ai lam re. N jaw ai, ndai moral rights kaw e wa hkra e, copyright sha n ga ai hkaw. Yang gaw, Sara Bawk San tsun ai, tang hpre kaw e, Mali Nmai zup kaw e, ndai hku, ndai hku byin ai da. Ndai gaw, shi a copyright hpe atsawm sha hkrak hkan ai, idea ngu hta e, htawn tsun ai lam yawng, sawn shapraw ai lam yawng, ndai hpe e, ga shadawn langai bai, anhte tang hpre kaw e ja grai nga ai, dai majaw gaw anhte gaw ja sa htu sha ga, shi tsun ai lam. Laga hta grai tsaw ai idea hte gaw n di saga. Dai hpe e, ngai langai mi bai, mi na zawn n tsun ai, tang hpre gaw ja grai pru ai, ja sa htu sha ga, shi tsun ai hpe e, hkrang shapraw gaw mai ai. Ga tsun ai, ja sa htu sha ga, ja grai rawng ai, mai ai, nga na shi tsun dat ai hpe e, ngai na na, ngai dai hku n tsun ai sha, ngai nan tung tung lung mat wa na, ja wa htu sha la na, ja lu la na, wa na kabu gara wa. Dai gaw n ra. Shi a idea hpe e ndai raw shi na form hku na sha pru ai. Dai hpe e hkrang shapraw jang gaw mai. Ga shadawn anhte shat maw shat mai galaw sha lam hpe e, ndai menu hpe e, tsun dan ai e, chyum gade bang gade gade shan gade hpang yawng tsun ai. Dai hpe e, nang nta gaw shadu sha galaw sha, dai gaw mai ai. Hpa baw majaw nga jang, dai tsun ai wa gaw, masha yawng hpe e, shi a machye machyang hpe e, tara shang free garan ya mayu ai majaw, dai hku shapoi lam re. Anhte shapoi jang, tara shang lang na ahkang jaw ai majaw shapoi ai. Tara shang lang na ahkang n kam jaw jang, n shapoi ai. Masha hpe n tsun dan ai, dai sha re. Yang gaw, dai hpe hkrang shapraw gaw mai ai, tatut galaw gaw mai ai. Rai timung, dai hpe hte raw ngu na gaw n mai tsun ai, n mai bai n mai tsun hkawm ai, ngu lam hpe tsun dan mayu lam re i, ndai gaw e, dai hpe tsun mayu ai. Rai jang, ndai gaw rai gaw, grai hkrit ra hpan re kun? Ndai gaw, anhte gaw shani shagu na asak hkrung lam hta manu na hkrit maja let asak hkrung ra hpan re kun? Dai hku gaw n re ai, lam mi hku yu ga nga yang, copyright gaw manang wa a ningshawng myit sawn shapraw ai lam, ningshawng gin shalat ai lam ni hpe hkungga chye ai myit rawng let, tinang a akyu a matu mung, tara shang jai lang sa wa na matu, sharin ya ai lam langai mi rai nga ai. Anhte hpe myit su wa hkra galaw ya e, rit kawp tara ngu gaw myit su ni na matu rai nga i, anhte ndai hpe e, hkan jang gaw, myit su jang gaw, hpa n ra ni, ndai hpe, anhte hpe grau na myit su wa na matu sharin ya lam she re, ngu na me e, lang bai, hkrit shama hku n re i, kaja hku na, ndai hku na bai sawn la ga, ningshawng gin shalat ai ni hpe n shana ai, tara shang mai jai lang ai lam, free and fair use nga ai, dai gaw, anhte ndai lai laikan gaw, rai gaw, hpa baw ni re ta, library hte archive ni hkan e mahkawng da na matu, hpaga yungga n re ai hku na, ndai gaw anhte mai jai lang ai. educational use nga ai. Ndai gaw, anhte jawng ma ni hpe sharin ya ai, ndai hpaji garan kachyan ai lam, ndai ni hta e, atan gawk hta, sharin ya lam ni hta educational use hku nga ai. Temporary copyright ngu gaw, anhte mari la nna, shon laika buk langai mari la nna, software langai mari la nna, backup tawn ai. Laika dai hpe e, nnan mari la nna, anhte gaw educational use a matu copy mali manga galaw tawn da, bai n dut sha, ndai hku mai. Dai na she langai mi gaw anhte ndai disabilities ni hpe e, ga hku nga ndai hpe gaw, physically disability byin ai masha ni, kaji kadun ai ni ngu ga le, ni hpe e, karum ya lam hta e, jai lang na matu rai jang gaw, ndai copyright hpe hte e, n wa gumcha ai, ngu ndai ni gaw free and fair use hku na anhte mai jai lang ai lam ni nga ai, dai ni gaw, ndai ya madun da ndai ni re, ngu na mung tsun mayu ai. Dai jang gaw, aten ladaw gaw, copyright aten ladaw hte seng na kade daram du hkra re a ta, mani sha David na, ten hta mung anhte pawng yu saga i, laika buk shapraw hpang ai, grau na anhte laika buk hpe madung tawn da i nang gaw, shing rai, arai lama ma hpe gin shalat hpang dat ai shani kaw nna, madu tai wa, author owner si mat ai hpang, shaning 50 ning na hkra tara shang ai. Dai majaw anhte translation ni hpa ni galaw na rai jang, ndai ni grai yu ra e. Kaja nan sha ownership kaw na anhte ndai kaw na ahkang lu ai kun, creator wa kaw na ahkang lu ai kun, ngu ai, ndai hpe e mung myit yu na e translate galaw lam ni hta mung, hpa baw majaw nga jang, dai n lu na translation galaw na, anhte Jinghpaw translation galaw na, anhte yawng jai lang jang, anhte Kachin community yawng, society yawng gaw, ndai copyright hpe e nang translate galaw wa hte, anhte myu sha ni yawng jawm shut taw nga e, jawm aja taw nga hku na, byin mat wa chye ai, ngu na ndai hpe mung, myit dum shangun mayu ai. Rai gaw, dai hku nga jang gaw, ndai lakmana tawt lai jang, anhte kaning re hpan byin wa du ai. Ndai gaw bai, rai gaw, ndai gaw, copyright tara hpe tawt lai ai lam, mara tam mu jang, htawng dam rai nna, gumhpraw mung nga ya, anhte Myen mung kaw mung nga sai, ndai ya hkring dun dan ai e. Mara kaji kaba hta hkan nna, n law htum 5000 ning du hkra re, ndai gaw, anhte htawng dam. Rai timung, ya nang kaw n lu shalawm ai, ndai kaw e, anhte Myen mung kaw mung, anhte lai wa sai hte n nga ai ya nga sai, 2019, ndai Pyidaungsu Hluttaw Upade amat 15, 2019 kaw na shanhte shapraw da ai kaw e, ndai Myen mung na, ndai dam gaw, pyimu pyitdang gaw, pyimu pyitdang gaw hpa baw re ta nga jang, ndai kaw e yawng gaw n hti sai, nang kaw kadun mi, yang gaw, မည်သူမဆို ပုဒ်မ 82 ပါ ပြုလုပ်မှုတစ်ခုကို ကျူးလွန်ကြောင်း ပြစ်မှုထင်ရှားစီရင်ခြင်းခံရပြီးနောက် အဆိုပါပြစ်မှုကို ထပ်မံကျူးလွန်ကြောင်း ပြစ်မှုထင်ရှားစီရင်ခြင်းခံရလျှင် ထိုသူကို အနည်းဆုံး 3 နှစ်မှ အများဆုံး 10 နှစ်ထက်မပိုသော ထောင်ဒဏ်ချမှတ်ရမည်အပြင် ကျပ်သိန်း 100 ထက်မပိုသော ငွေဒဏ်လည်း ချမှတ်နိုင်သည်။